som spori på sen torreben som då swishelda en stöstada som karikat alla medali ke ha higine kurkonjanune som karikat alla medali ke ha higine kurkonjanune kaire sulani overmannen väga meldiv varoganatust natukene klatsin. Kaire, sa oled kõva kolmik hüppaja. Hüppad isegi minust kaugemale. Sellised pole palju. Õnneks olen ma ilusam. Aga ära muretse, Kaire. Naiste seas oled sa ikkagi kõige ilusam. Kuulsin, et käes on suur juubel, Kaire 70. Kas tõesti? See pole enam naljaasi. Ja siin on sinu Vikerraadio õnnitlusminutid. Featuring Stripper Marko. Alles jäänud viimaseks 70 aastaks soovivad sulle palju õnne ja tugevat tervist. Kõik sugulased peredega, kus on lapsed. Lapselapsed ja lapselapselapselapsed, vilistlased, kudumisklubist hõbehärmas naelik, kursusekaaslased hunt ja niit, pensionäride päevakodust Pekingi kuldne sügis, härra Viru juhendatava rahva tantsurühma kaks sammu sisse poole ja kolm hüppet väljapoole liikmed, sinu tugirühma liikmed anonüümsetest alkohoolikutest ja mina, Stripper Marko. Palju õnne! Kaire! Bravissimo!